viewers, apni khan sob ke moi la video te welcome kuri ase. Aji aro important update dibo mon ase. Aji la first update tu eneka ase, YouTuber Yatra Guruji itu Naga culture and tradition khan ke eneka insult kora la opor te Hornbill TV khan bi itu la opor te video banai na ase. Itu first update ase, apni khan Hornbill TV la bi sai sabo pare. To itu short para apni khan ke first update janai di ase. Viewers, second update tu eneka ase, ami khan la YouTuber Mister Yimkong TV, tai bi eneka banai na ase. Sir Yimkong bi eneka Naga manu khan karne eneka bhabi kena video banai di ase. Itu Yatra Guruji tai la apology tu ekdam normal way para thakishe. To na accept kuri na pare kena comments te bi manu khan bishi public khan likhi ase koina itu la opor te bi tai kotha kurishe. Aro moi la channel te bi eneka public khan eneka voice raise kuri ase. Itu karne request kuri ase, proper video lagi ase, proper written application, apology na, apology letter lagi ase. Itu bi apni khan ke short para apni khan ke janai dibo pare ase. Viewers, third update tu moi apni khan ke itu janai dibo. Itu ami khan la Sir MP Supongmeren Jamir itu YouTuber khan ke promote kora tu hoile, itu indigenous YouTuber khan thakibo lagibo, ANSU khan para koa la tu hoile, itu indigenous inhabitant hi thakibo lagibo, tahan hi itu applicable ase aru tahan hi eligible ase koina apni khan ke jana ase. Manu khan bishi hudi ase, kunba YouTuber khan tu non indigenous khan bi tahan hudi ase, moi ki tahan eligible ase na nai. To moi request kuribo mon ase, apni khan itu tahan la Facebook page bi ase, apni khan screen te sabo pari ase, tahan la Facebook page moi di dibo. Tate jaina apni khan criteria ki ki ase itu khan sabo paribo. Tate ekdam clearly likhi na ase, kun bi itu program te participate kuribo mon thakile indigenous inhabitant hobo lage. To indigenous inhabitant tu ki matlab ase, apni khan bi Google te search kuri lobi, tai la meaning tu ki ase apni khan buji lobi. Aro apni khan tu eligible criteria khan tu bhal para tate screenshot te bi lagai na ase, apni khan read kurina bhal para bujibi. Kile mane without eligibility understanding kuri na eligible na thakile apni khan loss khabo future te. Itu karne itu moi apni khan ke janai dia ase. Aro at the meantime itu specific date par na kuribi koina request kuri ase. Aro bhal para video banai na ekta monthly ekta video hoile bi upload kuribi. Aro tahan itu QR scan ke bi apni khan bhal para scan kurina information tate para loi lobi koina third itu apni khan ke janai dibo pari ase.